Estamos en esta 11ª edición de Valladolid Motor Vintage. Perdón, ¿es suyo el 600? Sí, sí, ¿Cuántos sí. años con él? Bueno, mi marido es el que le puede dar más explicaciones. Benja, caso que me le ha regalado a mí, ¿sabes? Pero yo no le toco. Benja, ven. Si te lo ha regalado es porque te gusta, ¿no? Y a él, mira esta señora que está... ¿Cuántos años con el 600? Con este pocos. ¿Cuántos? Pues meses, porque tenemos otro. Con ese llevamos desde que, vamos, mi primer coche fuera un 600 igual que este, que he decidido restaurarle, pero en lo que acabo el otro compramos uno igual, del mismo color y todo. Porque a su mujer le gusta, veo. Sí, también, sí. De hecho tuve yo uno blanco también, cuando me saqué el carnet. Claro. ¿Cuántos años de eso? Anda del 87, 30, 40 y... 87, te sacaste el carnet en el 87. Yo no me acuerdo. Yo me dejé sacar en el 88. Son incombustibles los 600. Sí, hombre, hay que cuidarlos. Por supuesto, Hay pero... que cuidarlos, pero son caprichosos. Son caprichosos. Son caprichosos. No, Luego... desde arriba lo que venimos con él... Ah, sí. Luego no es... Hay concentraciones que no, pues sí, porque a veces está muy lejos. Claro. Que vale, que son coches con los que antes se iba la gente a la playa. Toda la familia, toda la familia, y se hacían 200, 500. Pero las carreteras estaban un poco más de acorde. Ahora no te puedes meter en la autovía. Esta mañana un tramo de autovía me ha adelantado un autobús. Por eso. Claro. Intentan venir por las nacionales, me imagino, Sí, ¿no? o comarcales, depende. Sí, pero les está permitido circular por autovías y autopistas. Sí, no hay problema. Lo que pasa que no es seguro. Sí, Hay claro. otros coches clásicos que son de más cilindrada, eso sí. Sí. Gracias, Que lo disfruten. Gracias. Hasta luego. Los antiguos, los de más de 25 como tuyos. ¿Hay alguno que te haya gustado? Un Mercedes que hay por ahí. Amigos, Concentración Vehículos Clásicos en Valladolid. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get
know you'll get bored of killing me. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.